koma ino ndi ceremony yokuti ngati achinyamata ngati youth it's a send off of a legend. Yes. Achinyamata mwina mawu anu amene mukhoza kuwauza ndi otani pa nkhani yosunga bata kunjako? Okay. Jen, I think aliyense from Sanje to Chitipa waku Malawi na aliyense, I think waona kuti since SKC anali vice president anthu takhatu kunena kuti yayi bwana mwina yankhulani pangani chako yankhulani sana yankhule bwana mwina, when everyone expected SKC kuti apange rebel sana pange rebel, when everyone expected kuti SKC anyoze ka pange chani SKC sana pange zonsezo. So in honoring SKC tonight ndi konse tikupitako maka nthawi inoyi tizizifunsa kuti akanakhala SKC akanapanga chani. So I understand kuti the disaster, the tragedy, komano if SKC was here, I'm sure akanafuna kuti we should be decent. Issue imene timakhala tikuyambirana kwambiri was kuti kodi youth yathu ngamasiyane bwanji ndi youth yazipani zina. So we agreed kuti youth yathu we should be more disciplined, we should be orderly, because with SKC, through UTM, through SKC, through vision, a generational wave ya leaders ina ikubadwa. Komano tikuyenda kukhala siyana ndi imene analira anthu ena amene abwera mbuyo mwathu. Tikuyenda tiphunzire ma mistakes amene amapanga iwowo, tikuyendanso tiphunzire pa zolondwa zimene akhala akupanga. So I think peace is paramount. Kumapeto kwenikweni Achilima muzakumbukira motani, anali munthu otani? I think tizakumbukira ngati nyali ya generation athu in politics and leadership. I think he's a seed. Achilima is a seed. Monday we are planting that seed. TNR also kumagoba ground, we are watering that seed. So it's a seed. Yeah, we are watering it with our tears, but it's a generational seed. Thank you so much Benjani. Ziko mwambe. Amene ndithu ndi Benjani Kaluwa amene amadziwika bwino kuti Fredokiss. Mmene tinafotokozera Kathe Maulidi akhala kutitengera ku nyumba ya malamulo momuno gawo lina komwe kuli mkumano wa tolankhani. Dzina langa ndi Blessings Mpenganjira. Tatiyeni tipitirire kukhala limodzi.